Nisha ha cúsin go bhéh rudbig idirhealiste an san trésa. Leis go bhí sin na feichcin bicin a bharach de neachúnsaige acin in seo san studio. We'll be fortunate enough to meet our learner a couple of times in each episode of this series. Agus an sa chiad frógram a seo, ha mi tolichte fáilte bhór chríala chur Tawana Maramba. Nisha Tawana mus clein sin mar a hánig usa chun na Gaelic ha bicin fistaigh acam in seo mit dhéin. Rucúch agus hócúch tú an Dùn Èideann, ach how nish a déanamh céim ag olthaid glaschu. Agus sauna Zimbabwe a ha de cheolbach. Agus ha mi ferach gyda nisha gyda mi bicin cheolbach orst, ach a chéist is cwtr mi gestóge. Cymmer a hanigw chun na Gaelic yn tosioch? So fa mi anan ffilm trofi yn y Gaelic, fa mo farant yn dyrach a gerig yn bi cangol ac am gw cultur na halpa. Agus fel Gaelic ag dynnu sy'n bi an sy'n cheolbach ac it? Chaniel ach mo fiwr fa i sian yn ffilm trofi yn y Gaelic cydioch, so fa mag fel ha cydioch ac am ri brin rys sy'n tai yn ys, ie. Agus a hyf sin, cymmer a chwmw do chwch Gaelic ag iddo fa, leis nach ro dynnu ach da fiwr sy'n cheolbach ac it a fag a brin? Fa cearsci orio o'r fami yn sas an yn tachartysyn cangol che rys yn corsnoch na Gaelic a mwy sy'n sgola. So mae'r ymod, feis, rydyn marsin, a is rhaid mi e leis na carach yn acam so fa sy'n y blin an Gaelic color i chéile. Cydioch mae'r hyrs mi mo fiwr sy'n tai. Agus a sin uafasach ma gyda o'r brin rwy'n do charach sin an yn Gaelic thwf y mwy na sgola. Y byw has na gian of sin? Nwyd nach eich sy'n y gerig yn byd yn chwain sin. Agus a bhfuil yn sas an yn cwltar na Gaelic, cydioch? Bí mi a gopur ec feis cydioch, ha mi a chiagasg yn Seachdain Gaelic, yn clas Seachdain Gaelic. Cydioch ec yn opur acam, ha mi gopur ec yn bwnsgol acam, so bí mi glachgaich Gaelic yn sin. Agus, yn un sy'n ein bicin mynopur sin, cymryd a hawg a cleachgu? So ha mi gopur ec ocan yn Dùn Èideann, so sy'n mar yn terfys clubis Danish scola ec yn bwnsgol acam. Eis mi cydioch a gopur ec yn daycare a hachga, leis na fiwyn bec y byddoch. Leis gyfel yw gyma trang, je ille a hawd ian of le dŵnio nhw'n achal yw gwpr? Ha mi ec olhau glasgu ian of björle. Eis ha mi ysgrifig oran agus barstoch a wy fod ac am an yn ciol. Nes ha mi cwrna ceis sio i'r a hwla dŵnio, je yn fachgal nio yn napers Gaelic is siarlig? Ha mi jail yn apers clachgi no caeli. Ha mi'n conig a eich gyda ha mi yn subway an yn glasgu. Is ha gwrs ti grym, ha mi sy'n gyda apers ma hawn ha bros na heich yn Gaelic, ie. Je tiachrach uafas ag lát ar a hasin. Se. Wel tafaletsa sy'n un again mit dhéin agus mar a hanigw chun na Gaelic. Agus Tawana, chunig sin calm a gúmsach ag damsan an clac sy'n chiad uair an sin. Jyd a bheach, cymryd a rach ag lecht hein leis an dams? Chanel mi cyn, joch. Ha mi diolch mae'r Scottish country dancing i yenef, chanel tor dansa, ach ha mi jonoch iach ein hai coed sportsal. Jyd a hasyn ag ieri. Agus fawr gein siag ein mar ha gyfylw gwpr le clown sgola. Jyn y doi'n uprach a ha acet sy'n an cwydjach ag leis a Gaelig? So son na fioin bec y byd fi sy'n y clachgaig mae'r gamin yn is oran tor oran. Gys yn byd corsjal leis y chanan. A fel doi'n uprach no clisan, trick speaker ac y tein sy'n can yn ywnsach ych? Ha mi smit sy'n diolch a fi y leifig an sa chanan sy'n. Cydioch y coed mae TV programs. Agus diolch gafrin cho tris y syring yw. Ha mi sy'n. Agus either fi y siein an yn cosir agus a clwych na clarsich. Cymryd a haw cainach ag e fachgal na noren agus a cainach ag i'r cheol? Le tor practice, fashion in coni a gen of practice and an art school I been school under the fami'n sasant of odd. I fa teacher ciol o efo ma ac un cydioch. Rhaid mi yn mod le na carach yn acam so fi sy'n y cydioch eir chéile cydioch. A fel yw'r sy'n canon sy'n bi ila ywnsach ag cydioch? Stoch a Spanches. Rhaid mi Spanches an an art school is horst ar yw'n gymwr. Agus a fel biach ichyd acet, je haw geri gianaf nyr a chyrus y criach dy chym ag yn olhau? A mi geri in degree ac am y clach gael gys björle a chiagasg y mwy a
alpa. Ha mi cydioch gymadjil ceòl so stocha rwyt gyn leis sin, bí sin ma. Wel, gur ma Seachdain lís sin agus míle taingiút sy'n sin bhríon roin an seo in SpeakGaelic. Apart gyda tlach gaha ar y fiawn clwynsyn with the lia ywns ag agus am dóchas gan cwmw orst y bríon na Gaelic.